Ne desen haklısın. Sen beni affetsen de ben kendimi asla affetmeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun yanında olmalıydım. Bebeğimizin ilk kalp atışlarını dinlerken ellerim avuçlarında olmalıydı. Bebeğimizi koklar gibi koklayıp içime çekmeliydim seni. Saçlarını okşamalıydım. Gözlerin içine bakarak bak bizim bebeğimiz demeliydim. Ama demedin Ejder. Ellerimi tutmadın. Saçlarımı okşamadın. Sen sadece beni değil bebeğimizi de yalnız bıraktın. Ben böyle olsun istemedim. Bütün gün kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Defalarca o anın hayalini kurdum. Bebeğimizi ilk gördüğümüz anı. Kafamın içinde yüzlerce kez yaşadım. Senin gülümseyişini, gözlerindeki heyecanı, yüzünü sevgiyle okşayışımı. Bütün gün hep bunların hayaliyle yaşadım. Peki hep böyle mi olacak Ejder? Güzel şeylerin hayalini mi kuracağız sadece? Bu anı insan ömründe kaç kere yaşar ki? Belki de bir daha böyle bir şey olmayacak. Canım, ne olur öyle söyleme. Ya ne yapayım Ejder? Senin gibi hayallerle mi avutayım kendimi? Ben kendimi avutmaktan yoruldum artık, yoruldum. Biliyorum hayatım, biliyorum. Geç kalmamalıydım. Bunun mazereti yok. Ama ne olur, ne olur biraz anla beni. Haftalardır şirketi kurtarmak için parılıyorum kendimi. Omuzlarımdaki yük o kadar ağır ki. Şirketin canı cehennemi. Biz bu haldeyken sen şirketi nasıl düşünürsün? Bizim bir bebeğimiz olacak. Neden şirketi kurtarmak için kendimi paraladığımı sanıyorsun? Bebeğimiz için. Ona güzel bir gelecek sunmak için. Şirket benim umurumda mı sanıyorsun? Benim tek derdim sana ve çocuğumuza güzel bir gelecek kurmak. O geleceği parayla yaratamazsın Ejder. Bizim rahat ve konforlu bir yaşama değil, sevgiye ihtiyacımız var. Ben babasız büyüdüm. Bunun ne demek olduğunu biliyorum. Tüm bu sıkıntıları neden katlanıyorum sanıyorsun? Neden katlanıyorum? Bebeğimiz için. O da benim gibi babasız büyümesin diye katlanıyorum. Beni yalnız bırakmana katlandım Ejder. Yavrum için yine katlanıyorum. Ama bebeğimizi yalnız bırakmana katlanamam. Buna dayanamam. Hayatım, sakin ol bak. Sana bir şey olacak diye korkuyorum artık. Şimdi mi aklın başına geldi ha? Şimdi mi korkuyorsun benim için? Bebeğim, haksızlık etme ne olur. Haksızlık yapan kim Ejder? Kim? Ben bebeğimi düşürme tehlikesi yaşarken sen neredeydin? Cevap ver, neredeydin? Söyle! Elvan'ın peşindeydin. Ya da Şebnem'in yanındaydın! Hayatım, neden orada olduğumu sen de biliyorsun. Bunu bilmem bir şey değiştirmiyor. Ben sadece etten kemikten değilim Ejder. Benim bir ruhum var, duygularım var. Kırılıyorum, kırılıyorum ve bu senin umurunda bile değil. Seni seviyorum. Beni umursamıyorsun. Seni seviyorum. Acı çektiğimi görmüyor musun? Seni seviyorum. İçim acıyor. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Neden o zaman yalnız bırakıyorsun beni? Neden sana ihtiyacım olduğunda yanında değilsin? Neden? Neden? Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Beni seviyorsun. Nefret ediyorum. Beni seviyorsun. Nefret ediyorum.